Fabasyirhum bi'adzabin alim. Fabasyirhum mongko berbunga sira hum ing alladzina bi'adzabin alim kelawan siksa sing banget. Mulai kate mengkono kabeh alladzina wa akeh habitat ingkang batal apa amaluhum apa amal-amale alladzina. Orang-orang yang pernah membunuh nabi, membunuh orang yang melakukan keadilan, itu amal api ora gunane. Ema amilu min khairin. Tegese perkara kang dilakoni sapa akeh min khairin saking kebagusan. Kasodaqatin silaturahim, mergo dene sedekah lan silaturahim. Ora ana gunane kabeh amale di dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Wa malak minasirin wa malak lan ora ana iku duwe alladzina minasirin te wong sing loro. Alam tarono tora ningali sira ilal ladina maring akeh. Utu kang diparingi sapa alladzina nasiban ing bagian minal kitab sang kitab. Apa kamu tidak melihat orang-orang sing mestine paham Taurat, paham kitab? Yud'auna dan panggil sapa alladzina ila kitabillahi maring kitab Allah. Liyahkum bainakum. Supaya ngukumi apa kitab Allah bainakum ing dalam antarane alladzina. Sumaya tawala mokono kimengo berpaling sopo farikun minhum sopo farikun sopo kelompok minhum saking ahli kitab warum halit ahli kitab muriduna wong sing mengo kabeh. Orang-orang yang mestinya ngerti Taurat itu pernah dipanggil ila kitab bila malane dijak dihukumi nganggo kitab buah rupane nganggo Quran tapi malah gak gelem angko boleh hukumi saking nampa hukume Quran kitab. Nazala fil yahud. Nazala tumurun apa ikilah ayat wa ila ladzina utul kitab fil yahud. Zana zina minhum sangi yahudi sapa isnani wong loro. Fataha kamu mongko padha saling jaluk hukum sapa yahudi lan nabi sallallahu alaihi wasallam. Fahaka mau kamu kuwi sapa nabi alaihi mengatasi isnani minal yahud wong sing zina mau dihukumi berresmi kan rajam. Apa mongko padha nolak sapa Yahudi. Fajia mongko tentekana apa Taurat iklan Taurat. Fawajida mongko ditemu apa rajam via iklan Taurat. Fawajida mongko ditemu apa rajam via iklan Taurat. Farujima mongko den rajam sapa islani minal Yahud. Fawadibu mongko padha muring-muring sapa Yahudi. Dan kiat annakum qawlan tamassana naru illa ayyam ma'dudat. Kalau beberapa kali matur jenengan gitu, jadi komunitas Nabi saat di Medina komunitas Yahudi. Orang Yahudi itu orang paling menghormati ilmu. Tapi saat usia menghormati ilmu jadi akali, tapi tetap saya itu menghormati ilmu. Jadi nawa. Jadi Nabi nanti dawuh mamin yaumin illa ba'dahu syarrun minhu, tidak ada hari kecuali yang setelah hari itu selalu lebih jelek. Di kiai dhisik saiki apik kiai dhisik, Yahudi dhisik saiki apik Yahudi dhisik. Buktine niki. Orang Yahudi itu setelah zina itu cek kepengen tahkim ilan Nabi. Artinya tahkim ilan Nabi napa? Setelah zina itu merasa salah gitu. Jadi buatan mungkin berzina orang ono sanksi ini. Kami perasaannya orang dulu itu jenenge salah. Iya merasa salah tenang. Sampai berzina kita bernabi. Fataha kamu ilan Nabi jadi zana minhum isnani. Padahal pada Yahudi ini lanang itu sing zina pada Yahudi ini tetap minta hukum pada Nabi. Karo Rasulullah jika hukum rajam. Yang nak tenggine asbab nuzul sing lengkap. Karena dihukumi rajam terus ulama Yahudi mat mestinya itu mau jilid dok, hukum cambuk dok. Dari Nabi ora, nak cara kitab buah rajam. Dari ulama-ulama Yahudi, tidak hanya pakai jilid, pakai cambuk. Sampai akhirnya ditekan Taurat saja, Taurat, kitab Taurat dibuka meneh. Fawujida fiha, ternyata yang dalam Taurat juga rajam. Farujima, jadi rajam. Fawudibu. Seorang Yahudi tersinggung, mereka akhirnya ngambil keputusan rajam. Tapi itu bukan penting ya, sementing ini wow ya. Jadi dulu itu orang itu masih baik. Jadi setelah melanggar hukumnya Allah merasa salah. Sampai ada kasusnya Ma'is itu berzina. Pertama kali rajam
Ini pertama kali rajam dalam Islam itu kasusnya Ma'is. Ma'is bin Malik ini. Ma'is itu zina. Sampai ceritanya kasus ini. Jadi Ma'is ini ku kere, melok keluargane Muawiyah marah. Kere melok wong. Lah wong sing delok iku duwe jariah. Jariah terus lagi pembantu. Nah itu cuma pembantu ini lu elek kan pembantu setengah budak kami. Angon wedhus. Angon walhasil terus dina kaya lho. Ini sami kados nih. Dari dina ngrono salah lapor ning Nabi. Lapor ning Nabi terus akhirnya ya ana rajam nih. Rasane ya mboten. Memang cara syariat ya tiyang badhe zina sing apik nutupi kamsur. Artinya gak ada lapor wong paham. Tapi nutupi dengan arti terus tobat tenanan lho. Nah saiki kan mboten. Yo nutupine ku ben iso terus ya kan repot. Sedadine ku repot. Ayo terus alasannya kiai saiki wong berzina iku kudu ditutupi aja kondok. Ora padha wong tak kan terus tobat tenan sira apa itu yang terakhir ora. Oh kesempatan bali meneh. Tadi soalnya wong mureng-mureng kan repot dadine terus. Dan orang barat malah rada lumayan, artinya serasa zina terang-terangan terus golek obate sepora aid dadi karuan menisan materialistik dadi selagine sing dipertimbangkan hukum-hukum materi artinya wis pokoke zina aman ora kok hukume pangeran. Jadi sampean nak maca tareh niku ndelok fenomena ini jadi kadang maca tareh iku keliru. Jadi misalnya maca ngeten iki mikire Yahudi dihukumi Nabi di Quran malah jaluk hukum mbek Taurat. Ya memang begitu, orang Yahudi itu menentang hukum Quran, tapi yang harus sampean ingat gitu, betapa bedanya sekarang dengan dulu gitu. Orang dulu Yahudi itu berzina, fatah kamu bilang Nabi lapor wis dalam posisi jaluk dihukum. Kau ngerti orang bermaksiat, orang sanksinya gak mungkin. Jadi siapa domais berzina malah yang baru menentu homidia. Dia orang itu kabupaten tadi zina dalam keadaan hamil. Lapor ya Rasulullah saya ini nanti ngene sampai nak mau setengah hati-hati itu malah redaksi ini baru. Ya Rasulullah hakim ni bi kita biga. Ane terapkan hukum Allah, hakim ni bi kita bila. Terapkan hukum Allah itu pada saya. Kenapa kamu media? Zina itu ya Rasulullah. Mungkin nangi bidok, enggak ya Rasulullah. Tapi Nabi itu saking inginnya supaya dia istitar nutupi, mungkin nangi bidok, enggak. Mungkin nangi bundok, betul. Mungkin nangi iku, pelontok, betul. Lalu ini Ma'is redaksi Nabi sampai la'allah kapoktal kaya Ma'is. Lah ya Rasulullah. Wala'allah kau dojak dah. Mungkin nangi turun miring dok. Sampai saking inginnya Nabi itu tidak mau zina karena hukum zina itu mesti tak rajam untuk orang sing muksud. Sampai ngoten tadi berdosa lapor Nabi. Berhubung media niku hamil sampai ini kok ngenteni lahir ngenteni. Wis kaya kata rajam sih. Hamil diterusno. Atau hamil ya Rasulullah kula pun lahirno. Gak anak susoni sih, susoni 2 tahun kita tetap kepengen hakim di kita bilang. Tetap kepengen dirajam. Nah itu tadi orang dulu itu sampai begitu. Jadi si Yahudi, dia sing Islam itu jenis salah yang merasa sanksi ini. Saya ini buat itu malas. Mesti saya itu istighfar, saya oke. Kiai saya ini biar ngajar kiai dia santri dia masyarakat. Gara-gara di saya itu istighfar berdosa, kiai yang beda orang berdosa. Oh tetap kiai beda, semua ante. Berkorupsi berdosa, tetap kiai jarang orang tetap beda untuk. Panganti jaluk dihukumi sama berkorupsi dunia itu beda. Lucu. Bisa buatin berkorupsi merasa salah. Tapi apa beda dengan dia ini umatnya dan udah terus. Udah benerin. Dari kata mengkono-kono era itu biar anak kalu. Lan saat temen Yahudi ku kalu lan tamat sana naru ilayah memadukan. Orang bakal keponakan kita sebuah naru pon rokok ilayah madukan kecuali dina tertentu. Jadi pikirannya dia paling disiksa neraka itu mau sedih loh. Arba'ina yoman paling 40 dina muda da ibadah di Abrahim al-Ijlah. Itu masa ketika nenek moyang mereka nyembah pedhet.
Sumata zu mongko nuli ilang apa anar anhum sang ya. Iki wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Ya mulai wa gharrahum lan bujuk hum ing alladzina fi dinihim. Ini maksudnya wong Yahudi wong Islam sae mawon. Dadi wan bujuk hum ing al Yahudi fi dinihim apa ma kanu yaftarun. Apa barang sing digawe-gawe. Iku lho terangno kathah ngene wa gharrahum. Gua zaman nanyaran ngalim, gua ayat paling tertanam ayat niki sing dialogis ngalim ya. Mulai riyen gua agama iku dibujuk wa gharrahum lan bujuk hum ing al Yahud fi dinihim. Apa makanu yaftarun. Jadi ayat ini diturunkan dalam konteks Yahudi. Jadi orang Yahudi itu terbujuk dalam beragama dengan rekayasa yang mereka ciptakan sendiri. Mingkau lihim dalik. Ya, jadi agama ini kan ngoten ya. Agama itu akan kita rusak ya oleh fantasi kita, oleh iftirah kita, oleh imajinasi kita, oleh versi kita, oleh mazhab kita. Misalnya kok ini kamu coba ya. Agama itu nak jenenge Islam gitu misalnya. Islam di Quran itu. Tapi kita kan tetap tafriqu batin, kados yang Yahudi iman be separuh, ras separuh, iman be separuh nggak dengar Ramadan contohnya. Kita itu misalnya menyangkut dosa, lebih seneng ayat-ayat yang wong dosa itu istighfar di sepuro Allah. Ketika sedekah wa yakafiru ankum min sayyi'at, dikum dosane itu di sepuro Allah. Tapi kita tidak punya kesiapan membaca ayat-ayat yang sebetulnya sama, temanya sama tentang dosa. Iku mau azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wa la ta'khudhukum bima rafatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Jadi orang zina larang di zina wedok hukumannya rajam. Terus ngono ora sekedar dirajam, wal yashhad adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Sebaiknya saat dirajam, saat ono sanksi itu disiksani wong ta'ifatun minal. Dan terus kita kan kudunya mikir di satu sisi kon istitar, setelah kita zina istitar nutupi. Di satu sisi perzinaan ini setelah ada rajam, setelah ada tahkim, ada hukum, itu waliya saat ada berumah atau ifatul minal mu'minin harus disaksikan. Kalau nanti ngalami dan gue jenam ya ada kejadian begitu sebagai hasil orang zina lapor kiai-kiai lapor pulau karena sudah terlanjur ramai dengan masyarakat. Terus wonten santri tanggal ngeten. Gus, wong zina kan wajib diistitar. Wong jenengan niku seneng boten istitar. Seneng istitar cara kula kan ngeten. Karena keadaan wong hamil ya kudu dinikah. Karena iku hak kuwa. Dengan buat nikah paling gak sampai anak iku ono bapake. Senajan to nasabin kan ngeten nggih. Anak zina niku nasabe kan teng mbok tok, boten saged teng bapake. Dadi nek kadung zina, kadung hamil mbok kawekno lah tetep anake disampene mbok sing dadi anak hasil haram. Tapi dengan dikawin itu menjadi tidak istitar, menjadi syuhur, menjadi terkenal. Saya kan benar-benar rajam. Saat ini kan benar-benar rajam kalau benar-benar hukum rajam apa ini. Tapi kira kalau sering matur dengan iki ku kitab dua, iki ku Quran itu. Artinya nggak tentang Mas Pur ya. Ketika ada rajam, itu malah kayak sudah nggak ada sanksi dari Tuhan gitu loh. Karena kita itu mau model wis rasa idul istighfar. Jadi cara fikih kita kan mau berzina kan untuk menutupi. Wis ditutup-tutupi rana rajam. Tapi sih tidak disadari wong sing zinanis keseringan. Hukumnya Allah di luar rajam ini jauh. Misalnya lewat konangan, kepergok, terkenal di masyarakat, atau kebablasan nanti hamil. Intinya apa ngeten, mulai rian firasat dulu bener kan Romanto. Tetap Allah itu bikin sanksi. Memang sanksi dasar kalau fikih ngeten ya, saat si A itu dirajam, itu waliya syad azabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Saat rajam kan zaman ngaji kan kudu di depan umum ya, zaman ngaji lembaga sami. Meskipun kisah kan ya di depan umum kan, misalnya kisah tangan, wong mati di pantai ini kan syaratnya kan kita di depan. Ketika hukum itu tidak ada, hukum itu tidak ada, oke lah misalnya dalam konteks itu tidak ada, dalam konteks Indonesia tidak ada. Itu tak jadi tetap Allah itu bikin satu sanksi, itu sanksi syuhur. Jadi dalam orang sing zina ya apa yang kebablasan nanti hamil. Akhirnya dia kena sanksi syuhur, sanksi konangan apa pangannya kan. Jadi orang anti dirajam tapi saja ini lagu khisyun fitunya sanksi Allah di dunia seorang rupa-rupanya terkenal ya konangan itu.
Aib ya, contoh Mas Romanto aib. Mau maling gak ngoten, sekarang nggak ada ketok tangan, tapi ya terkenal dalam titik di masa wong. Nah, khawatir ulama nih, aduh sakulo, nah pemaling ulama-ulama sing soleh-soleh, aduh wali-wali ini. Ije apik hukum fikih diterap, nah hukumnya Allah sing temrap langsung malah keloro. Itu gampang maling hukum Allah diterap, nah diketok tangannya. Wong sekuler protes, ketok tangan itu gak manusiawi. Nah hukumnya kok mau asli malah loro, gak mau dimasal, gak mau ketok tangannya dah sibuk, malah mati tenan. Iya. Mana kalau sering ya, jadi kesalahan orang sekuler, kesalahan santri mode ini, sing santri itu saking kesuwan mondok wae melarat, dari hukum rapati roh, wiridan donga mustajab hizib nasr. Semua sekuler nyoal hukum Islam, jadi gak manusiawi, dirajam aja demi waktu. Hukumnya orang diketok tangannya. Di sing sekuler nyoal hukum Islam, santri sing digugat ya raro, yang seribet, melarate, betul mustajab. Yang sekuler ribut tembak bedanya. Akhirnya kalau gitu, dalam sebuah hadits kursi, Allah itu apa yang gawe hukum nganggo aturannya dewi. Ini termasuk hukum aturannya dewi, nggak terima Mustafa. Nganggo aturannya Allah, jadi berhubung hukumnya Allah nanti tegak, no. Allah nganggo aturan dewi, mau malah nggak diketok tangannya, malah dimasal. Malah loro. Uang zina rano rajam, tapi no selawasi anak turunnya darani jadah. Narian boten, zaman maik boten, boe dipateni, bapak dipateni jelas, anaknya dihormati itu sahabat. Sampai dari Nabi imane mais semua mau ditimbang sampai iman kabeh, sampai imane mais. Itu demi hukumnya Allah, dia rela mati. Ya, dia mati ya, hakim ini kita bilang, putra lo ngaji Nabi hukumnya Allah tengkulo, jelas. Dihormati Rasul, anaknya jelas selesai kan, anaknya terus dihormati kan, anak yang bermedia. Saya kan buatan, untuk hukumnya Allah itu dilanggar, tapi tetap aja hukumnya Allah berjalan sebenarnya. Hukumnya Allah dengan arti yang satu tadi, misalnya. Jadi gak iso kamu Mustafa. Podo hukumnya Allah yang amar ma'ruf nahi mungkar yang ngoten riyen zaman Nabi. Zaman Rasulullah, tiang buatan jamaah itu diparani ben Nabi gue narah jamaah, omam tak opo. Kesane Nabi sadis. Sampai kaji Nabi hampir bersolat apa itu muat atau ono di si atau gak jamaah ngeten-ngeten aja sampai Nabi ngendikan aku kepengen sekali-kali jamaah diimami kue so aku mau ajak kue sebagiannya tak ajak ngobrol wong sing ninggal jamaah sehingga zaman Rasulullah terkenal kalau jamaah itu wajib. Nah amar ma'ruf nahi mungkar itu dulu kayak itu biasanya kan boten mulane kuwata kiai soleh-soleh itu ya kiri tenan yino tenan. Orang anti putu kadang anaknya wis selingkuh wis nomor akal karena melanggar amar ma'ruf nahi mungkar. Awas memang artinya ra ono hukumnya gitu, artinya dari segi hukum sekarang sudah ada. Kalau dulu wonten Romanto misalnya seseorang udah melakukan nahi mungkar itu tenan. Jadi kayak FPI dulu wisin tenan. Jadi jenis Sayyidina Umar krungu di daerah ini itu masih batu ruang tersinggung tenan sehingga ada futuhat. Kemudian ada lokalisasi tersinggung tenan. Jadi ini betul. Orang yang melakukan dewi, kena melakukan dewi. Akhirnya kita ketika amar ma'ruf tidak dilakukan, nahi mungkar tidak dilakukan, maka yang berlaku itu hukum Allah. Hukum Allah itu betul mesti kados rajam sih. Jadi hukumnya Allah ketentuannya Allah. Ini mau termasuk umat Islam yang melorot gara-gara ini nahi mungkar rawani. Entah kok itu. Jadi kiai alasannya benar. Bah. Nah, jadi kan orang wanita naik mungkar, sing mungkar ya umatku, sing mungkar ya umat Islam tidak jelas. Itu repot. Nah ini ya sampai mau surat juz songo jadi kalau sing tinggi itu dialog ulama ambil ulama ya. Wa iqalat ummatum minhum lima ta'izuna qauman. Teng juz itu mungkin sampai catat di ayatnya. Wa iqalat ummatum minhum lima ta'izuna qauman. Allahu muhlikuhum au ma'adzibum adzaban syadida. Qalu ma'dziratan ila rabbikum wal allakum yattaqun. Terus falamma atau aman terus qalu ma'dziratan ila rabbikum wal allakum yarjiun. Jadi ngaten iki wa iqalat ummatun ini kan ngaten iki. Ada fenomena orang-orang Yahudi melanggar kitab Allah ini zaman periode Nabi Musa ya. Ada gejala umum orang-orang Yahudi itu melanggar kitab Allah. Wonten tipikal ulama sing pasif. Jadi ayat itu dialognya dua ulama.
ada tipikal ulama sing pasif. Kowe ora umat melanggar kok mbok beno. Sing jare ulama sing pasif aneh-aneh kowe. Nondan ngandani wong karwan ra gelem nurut kandhan-kandhani. Wong karwan jatah kena azab kok mbok kandhani. Jenenge lima ta'iduna kauman Allahu muhlikuhum au mu'adzibum adzaban. Jadi kenapa kamu ngandani orang lima ta'iduna kauman? Kenapa kowe nasihati wong kauman sing Allah muhlikuhum au mu'adzibum adzaban sadida. Sing Allah bakal nyiksa utawa rusak. Artinya jelas kena jatah kena azab. Terus jawab wong sing saleh iku qalu ma'dziratan ila rabbikum. Aku tetep ngandani iki sekedar golek alasan yang pengiranku. Iku farmane pancen nahi mungkar iku wajib. Ngandani wong ya wajib ma'dziratan ila rabbikum. Aku ngene iki sementing lulus urip artine sementing sesuai perintahnya Allah, iku ngandani. Ini tak ceritani dialek-dialek nggih. Terus wala Allah kumyat takun. Lan aku yang berharap mereka itu jadi takwa. Terusannya ayat falam manasu ma dzikiru bihi anjayna alladziina yanhauna 'anis su'. Anjayna alladziina yanhauna 'anis su'. Jadi istilah pangeran ini surat Arab ini, Arab 165 ini. Sama beli di 165 Al-Arab kita beli. Falam manasu ma dzikiru bihi, ketika mereka tidak melakukan kemangane tetap melanggar anjena ini sing penting ayat ini sama eling-eling lafate Quran kok perlapat sama eling-eling terus anjena mongko nyelapno kita apa alladzina ya mauna anisu. Ketika mereka tetap melanggar aku nyelapno orang sing yanhaun anisu sing melakukan nahi anisu. Jadi sing jatah selamat itu sing yanhauna anisu. Orang yang tidak sekedar melakukan su, memang melakukan yanhauna. Mencegah. Jadi ketika ono azab sing tak selametno wong sing alladzina yanhauna anisu, mereka melakukan nahi anisu, pencegahan. Mulane Ibnu Abbas ditanya sing karuan selamat dari Ibnu Abbas, sing karuan selamat itu ulama sing melakukan nahyu. Jadi falamma nasu ma dzikiru bi anjayna alladziina yanhauna 'anis su'. Terus jari Ibnu Abbas dan Allah diam bahasa kata sangka wong alim sing pasif. Jadi orang melok maksiat tapi orang melakukan nahyu iku ora jaminan. Orang maksiat tapi orang melakukan nahyu gak ada jaminan selamat. Meskipun tetap lebih baik ya, artinya gak melok maksiat lebih baik tapi gak ada jaminan. Anjayna alladziina yanhauna 'anis su'. Lalu Ibnu Abbas terus nangis akhwafu ayatin, ayat paling saya takutkan dalam Quran itu ayat yang semakna dengan ini. Ini bukates laula yanhahumur rabbaniuna wal ahbaru an qaulihimul ithma wa aqlihimus sukh. Harusnya semua ulama, semua ahbar wong pinter-pinter itu di tradisi laula yanhahumur rabbaniuna wal ahbar an qaulihimul ithma wa aqlihimus sukh. Selalu di tradisi supaya umat itu enggak makan harta haram, enggak makan duit korupsi. Dan angkau limutisma supaya umat itu ada tradisi omongan sing dosa lan ora di tradisi wa aplihimus sukh. Paham gak Ahmadun? Jadi jangan-jangan kiai-kiai sing kurak-kuno iku ora tau dirawati pangeran jan kurang keberanian amar ma'ruf nahi mungkar nopo kurang. Memang gak maksiat selingkuh mboten insyaallah. Terus selingkuh ora pondok. Sing jelas ora oleh, ora amar ma'ruf nahi mungkar ora oleh. Paham ya? Jadi ini ngobrol eling no. Jadi ketika hukumnya Allah ra diterapno cara formal, cara fikih itu bukan berarti ora hukumnya Allah. Nggih, malah repot, malah kadang ngeri ngene wae. Maling saiki ora diketokane. Tapi malah hukumnya Allah berjalan dihukum mati, dihukum masal. Malah ngeri. Mana bener, sajane sing bener ya ana ayat iku. Ana kiai takoi, ana ayat pundi ba. Saya pengiran ngiling no jawaban aja. Saat ini gue bang, gue obatnya ben mari orang pengiran ngiling. Kadang bener gitu. Ya bener cangkem elek kesana radio sosial, tapi cara gue setengah bener. Ben pengiran ngiling no apa anak. Anak air atau berarti. Saya gue repot pengiran ngiling no ditantang. Oh itu saya kayak gak tertib buka kondom. Udah dia ini hukum repot aja dia terus. Sembuh arah.
Fakai faida jama'anakum wa kharrahum fi dinihim. Dadi agama selalu dibujuk apa sing digawe-gawe dhewe. Oke wong Yahudi, wong Islam, wong Kristen ki sami. Fakai famu hale kaya apa ida jama'anakum yaumil la raiba fi. Nalikane ngumpul nang iseng alladzina yaumil la raiba fi. Maring dina sing ora ana kemamangan iku dina kiamat. Wa fiat kullu nafsin ma kasabat. Wa fiat lan den turune sapa kullu nafsin min ahli kitab wa ghairihi. Malah kalau ngomong cek Yahudi sami mawon tapi kita kudu tanggung jawab ning Allah. Wa fiat kullu nafsin min ahli kitab wa ghairihi. Wa fiat kullu nafsin apa ma perkara kasabat kang lakoni sapa kullu nafsin. Wa kemudian manusia gula itu muna orang dengan ngani sepanas. Supaya sampai nak ngaji ling-ling ayat tinggi. Wa warahum fi dinihim makan yaftarun. Kita dalam hal beragama itu sering dibujuk apa sing kita gawe. Paling gampang contoh nih ngoten iki, kados tiyang Syiah. Syiah niku ngurmati imam sing rolas sing mulane darani Syiah Isnai Asyariyah. Syiah rolas. Iku nak ngurmati niku wali niku ngalang-ali wong NU. Ini yakin lah, sebelum diselamatkan Imam Mahdi. Saiki Sayyid Ja'far Zainal Abidin, Sayyid Bakir. Iku jek urip ning dhuwur gunung dikawal rong macan. Lha sampeyan nak tengene maca terminologi Syiah luwih ekstrem. Wong NU iku sing kula mun sering matur wali songo banyak setengah Syiah. Lan tipikal Islam Jawa wis setengah Syiah. Percaya syafaat berlebihan. Riyen ki ngoten ya, keyakinane wong Syiah. Itu mereka alur Rasul, mesti selamatkan rokok. Terus alur Rasul yang Isnai Asyariyah itu masih sugeng nunggoni mereka. Jadi histeris, cara tasawuf mereka itu histeris. Ini mau katus dibaca dengan walanal ma'la wa khaifu mina. Kita di tanah ma'la wa khaifu mina di tanah mina. Fa'alaman hadha wa kun zakuni. Walana khairul anami abu. Kita di uang yang bapaknya api-api uang. Itu Sayyid Bakir, Sayyid Ali, Sayyid Al-Abidin. Maksudnya kan turunannya Rasulullah. Walana khairul anami abu wa aliyun murtadul khasabu. Itu agama itu kalah ambek iftira'i dewe. Itu bayang no apa kaya wae Sayyidina Ali. Itu kok sampean kaya apa wae Abdul Qadir Jilani. Tapi Abdul Qadir piyambak andekan tahu cara beragama kita ya duka. Cara beragama kita wis kacau. Jadi iftira' ngeri Mustafa ya bodoh kaya iftira'i santri. Wong karwan utang kok tobat istighfar hubungan dengan gak iso. Hukumnya apa nak utang membayar. Besok istighfar. Jadi hukum sering kita iftirain karwan to. Misalnya sama resmine ka Rasulullah, sedekah tanpa bala. Tolak bala itu ya biiznillah. Tapi ini mau gara-gara iftira kita nggak dibala, mantap kita orang wonten izin nasab. Itu iftira semua. Hukumnya nggak diakui Allah. Lho nggih. Sama santet ki ngoten. Kuwi sak kira disantet itu cara apa ku? Tak kei fadil ku rasa apa. Tapi kita seakan-akan selamat ke santet kurang hizib nasar kan ribet. Jadi dosane loro. Nuduh Ahmadun nyantet wis udah. Saiki selamat bedene ra karuan. Nunsur kok kurang hizib nasar. Wah, dosa ping pindho. Suudon wong liya nyantet ngono to. Ketika selamat putih kurang dongan ya suudon mimpi. Padahal cara Allah kan jelas, Allah cerita santet kan, jadi pengiran jangan lucu, jadi pengiran itu cerita, wong tukang santet, tukang sihir. Itu istilah pengiran, waya ta'alamu nama yadurruhum walayan. Mereka ini belajar sesuatu yang yadurruhum, gak usah dimaknani, model bahasa Arab. Jadi pengiran jangan seni, jadi ngendikan, waya ta'alamu nama yadurruhum walayan fa'hum. Ini cerita tentang sihir, santet. Mereka itu belajar sesuatu sehingga yadurruhum walayan. Tapi dasar pangeran tetap kepen nerangno tauhid, tetap kepen nerangno tauhid, nerapno tauhid. Tetap ayat itu ditutup. Wa ma hum bidori nabi min ahadin illa biiznillah. Jadi ra iso kliru kiai-kiai muni santet ku mandi bukti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pangeran di tradisi ngoten, satu sifat sing gak hakikat. Yaiku isnadul fi'li ilal khalqi cara bahasa wong tauhid. Jadi Allah itu di tradisi dua dalam Al-Qur'an. Dia tradisi tidak hakikat, itu isnadul fi'li ilal khalqi. Kata tadi Allah yang ngendikan wa ta'lamu nama yadurruhum. Kan seakan-akan mereka juga punya idrar, bisa membahayakan itu. Paham ya? Wong istilah ya dulu. Tapi tetap ayat itu ditutup wa ma hum bidori nabi min ahadin illa biiznillah. Tapi kita karena gak enak
Kan kurang keren, darani selamat karena izin Allah keren, karena hizibkan gue keren. Kan repot, kita bisa santri, gue bagas darani hizibkan mandi timbang fadlul Allah kan lucu. Udah ketemu. Bangga loh, sama ngelam kewah, jinak hizibkan jinak gue tenan, jinak atau di musibah ini seneng. Akhirnya itu kan cangkem musibah ya pengeran, cangkem musibah ya pengeran. Jiran hebat batu mana muanti, mana rezekinya kuat, muanti tenan top cer. Jiran ada enak, nak masalah rezeki ya. Cara pengiran rezeki yang sudah maya, saya terus terserah kesana pengiran. Nah ulama sufi cangkemnya elak mana. Umpama yang sudah rezeki ukuran itu mandi. Zaman Nabi Sugeng, cek Sugeng Kaisar Romawi. Ya bodoh, saat sekali walinti cek Sugeng orang kafir. Umpama ukuran rezeki kau tu mandi, ya orang kafir orang Cina enggak. Ya itu paling top paling ramah cek sekalian. Ibu jenis bahwa rohum fitini makan yang tarun gitu. Jadi iftirah kita. Artinya ya teman bahasa harusnya saat kita kaya model Quran mawon ini fadl ya Allah. Mana nyaman Allah dia seneng mergo tau kita sampean aman. Sampean dia nyaman mergo isih balekno ning Allah. Tapi iku Gus. Kalau rezeki jembar duha contoh ijazah ning Pak Yai ini gini. Ini sampean yakin saja doa itu mandi diterima Allah karena fadl. Dia tetap mawon balik ngoten kan. Lha yang bener ngoten doa itu mandi karena fadl. Allah beres kan. Allah seneng sampean dia nyaman. Dan saya repot ngoten niku iki jenenge makan yaftarun sama seperti mursyid-mursyid itu juga kena iftirah. Di bayangane iku sampean nek ning ora-ora mahsyar wong sing ra ditoreko bingung mergo ora ono sing gandeng. Nek sing molek toreko iku gak bingung kok tak gandeng ngliwati siratal mustaqim ke swarga. Lah ora cara kanca kula ora dhewe bae. Oh dia grogi ngadepi malaikat malik. Kok malaikat malik ini bayangnya ketemu kan akhirnya grogi begading wong. Ini bayangnya ketemu kan akhirnya grogi. Bayangnya gading wong. Jadi intinya itu sampai kita beragama dibujuk ke makan apa yaftarun namun sampai bahaya. Maka sahabat bagum lain namun wana jalan lantumurun. Nah ini kalau ingin cerita ini penonton yang menyangkut perang Khandaq. Wana zalat lan tumurun lama wa ada semangsane janjekno sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu ing ummate Nabi. Janjekno mulka Farisa ing iso nundukno daerah wilayah Faris war Rum lan Rum. Kalau cerita nanti kan Nabi kadang lucu ya zaman perang Khandaq mangane kangelan. Pas mangan kangelan malah guyonan. Kira-kira ini lah markus umban itu bisa nalono Romawi. Ya mesti yang munafik terus mencibir. Nabi lucu ngondikan ngono pas perang Khandaq pas mangan apa kangelan ya. Jadi kan Nabi jadi seni kadang. Faqala al munafiqun hayata. Waduh banget mangane kangelan kok. Nabi udah dia Nabi dia ngondikan ngono pas mangan apa kangelan. Cara santri mangane kangelan terus ngene-ngene mantune bayai lho calone. Dalam kesempatan tenan ini ngedan kerja ke wong antik. Ana kaca kula senengi wong ayu deh bangga. Kalau aku rada kelebihan aku kamu ya antik. Umum orang susah kira susah tapi akhirnya dianggap antik terus disenengi ya. Qulillahumma malikal mulki kul ngucap sira Muhammad Allahumma Allah malikal mulki iku zat sing ngatur kerajaan tuktil mulka mantasa. Tuti ngekei panjenengan al-mulka mantasa ya ukurane mantasa wa tanzil mulka ya mantasa wa tu isu ya mantasa tutil mantasa dia dikal khair iku ana ing kersane panjenengan al-khair utai segala kendali keapian wasar tegese segala kendali keelekan ya apik mesti ana eleke berkaitane mbek wong liya mesti agak ana apik ana eleke enggak apik kanggo jenengan saiki presiden wasaru kanggo sing rengsek kan ngoten mulane wasaru dadi agar apik kaitane wong liya mesti ngrugane wong lho enggak ngerape saiki Ahmadin ketok jare wong penggemar Ahmadin untung jare kiai pinggire saiki redup kan ambek Mbah Ahmadin tetep ae bawar akhir biadi kalau iku ono wasaru mergo akhir kaitane mbek hukum publik saiki dagangane si alaris di pinggire ora laris kok repot ora ono nonton mulane jare hikam kula niku sering mulang balukman utawa sering duduk takbir hikam cara hikam nang ndonga ngeten ilahi man kanat mahasinuhu masawiyah fa kaifa la takunu masawihi masawiyah
Jadi hikam ini keputusan terakhir. Nah kaitannya hukum kumpul wong ngoten. Ilahi mangkanat mahasinuhu masawiyah. Orang yang saat baik saja jelek. Fakih falataku masawihi masawiyah. Pemenang elek ora elek. Wapi elek. Saya kok ngoten. Nyai ora apik. Sampeyan populer mesti mahjubno wong. Saiki Mustafa kiai debutan sukses mesti mahjubno wong. Sampeyan dagangan nak halal laris. Ya mahjubno toko pinggir. Padahal halal. Artinya mau mahasinuhu masawi. Intinya kamu pesen wong ora usah ngrasa apik lah wajib istighfar. Mungkin saat kita mahasin juga masawi ya. Nggih masawi ya, saya contoh apa? Bojone sampe alhamdulillah saiki amatun laris pidato ini dadi gede. Artine kiai pinggire laris. Utawa kiai sing berlaris wis leren. Saiki wong fenomenane minta Ahmad dan orang udah Mbah Sopo sing. Nggih betul. Mesti ngoten mahasinu masawi ya. Enggak. Sama gue gadis ayu wapi kan, aku ayu lah belum ada rabi mas bro. Iku ya masawi ya paling. Nah liane sing arep-arep terus leren ya. Gara-gara segeleman artinya liane putus asa ya masawi ya meneh. Mulane pakai fa masawi la takun wasiya. Elek apa meneh malah elek jangan api elek. Jadi sampai ngoten hukum ke rumput tangger sudah kumpul wong ya biar dikal khairu mesti ana bahasa rune. Alhamdulillah saya Gus Dur jadi presiden lewat poros tengah. Ya bagi Megawati musibah tenan pemenang pemilu kok kayak ya betul agar urusan kaitannya wong biar dikal khairu mesti bahasa rune. Padha nek kiai ora kon nasab, rumanto ora di nasab kok dadi gede. Kiai-kiai sing kok kasta kan terus sumpek. Mencalon mitos lagi kudu gus rukin ya halo ini orang nanti gede itu gak mau kumpul wong lah itu sergane urip coba ciro-ciro nek ngono iku wilayah milki amal menjen kersane pengiran ngono bapak enak sajane apik semuanya iso bingung kok apik ora perlu bingung pengiran ora apa-apa iku lah sering donga aku agar tajud donga ya Allah. Umpama suatu saat kula zina tamateni wong tak dosa gedhe. Kula ampun paringi susah. Cara kula mboten apa-apa. Ngaku mau tambah kula ora apa-apa. Kiai tambah kula ora apa-apa. Cara pangeran. Zaman pangeran dhewean ora apa-apa. Lalu jari Rasulullah ketika cerita tauhid kelas tinggi, kana apa wala si ama. Apa ya tahu ana ya tahu ora tahu mbek sapa-sapa ora apa-apa. Dadi Allah tahu maladam. Artinya Allah tahu dhewean. Iku ora apa-apa. Jadi Allah gawe makhluk iku mau nunjukno kekuasaane. Dadi akal-akale manusa wae riso be alam ora apa wong tau apa dhewean ora ana alam dadi kana mau ora ya mak ora ana apa ora ana apa jamatin markai ora markai ora ana apa cara pengira kere dekne wah aku nak ngene agama rusak tawangane agama gantung dekne kere ora malah kok ora ana kowe lho apik ayo berarti dikit ada sekian nggak bisa malah ngeri tuli julela ngelebona panjenengan alaila ing bengi findar niku wa iso wa tuli jular fil laili wa tukhrijulan ngetokno panjenengan al hayy minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasau bi ghairi hisab lan ngrezekeni panjenengan man ing wong tasau kang kersa jenengan bi ghairi hisab lan tanpa dinono layat tak kalau nanti ditakoni santri tentang ayat ini hubungannya apa mbak ayat karep ini kan ayat pertama itu tentang malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya kok terus perbandingannya tulijul laila fin nahar wa tulijul nahar fi ini kan menyangkut kerajaan kekhalifahan hubungannya kok Allah ngelebokno bengi ning rino ning bengi maksudnya kadang kan bengi luwih panjang timbang rino kadang luwih panjang timbang Jawa sederhana, gue cangkem wong modern paling gampang mau caya dikit. Apa ngatur srengenge iso, itu di luar kendali ini manusia. Paham? Ngatur perembulan iso, mulai ngatur manusia. Apa gampang ngatur di mantasat? Wong sing saiki lagi kiai top atau lagi jadi presiden, dikai stres harus mesti ngatur di mantasat. Rasa revolusi. Jadi fenomena penyakit modern itu malah semakin nunjukno betapa waktu isi mantasat, waktu di mantasat. Iya, misalnya sekarang Amerika itu masih hebat, presidennya juga stres atau apa langsung batu di rumah tasa. Artinya sekarang itu lebih mudah bodoh. Saya lagi ono kiai top sawangan itu gak mungkin jatuh
Terus gila lagi senang politik jatuh tenan, harus juta umat. Kalau dilapor polisi ke partai ini. Jadi gampang artinya apa gawe iku mau yang muka libat kulo menjadi ngeri tenan. Sampeyan kita. Apa kepenjatuh gampang, yang paling ekstrim digawe sertas. Nanti diobatnya rumah sakit jiwa, itu digawe paling ekstrim. Tapi itu jape ora dosa, malah langsung kok apa. Sing gak ekstrim iku mau mati ndelalah semua tenan berondo. Kami Pak iso nutupi seneng mau palapel. Akhirnya kapan mau tahan tenan, jadi tragedi, jadi berita nasional tenan. Iya, kan akeh asal tenan, Pak. Artinya gampang banget, lawan tuh dulu gampang banget gitu. Nah, jadi 7 merah gue perbandingan betapa ngatur lino bengi sing luwih angel iso mulai ngatur dadu wong gampang banget. La takhidora oleh ngalap sapa al mukminun wong iman al kafirin wong kafir auliya wali pemimpin min dunil mukminin. Di wong mukmin ora oleh ngangkat wong kafir dadi pemimpine. Tampung libatno wong iman. Pemain dari kafali samina wahi fiseni la tatakum. Wa man nuti sabane wong ya palu nglakoni sapa mandali kae mengkono-mengkono ittikhad. Jadi ngangkat wong kafir sebagai pemimpin farisa minapo fiseni niku ora urusan popo. Ila anta takum minhum tuko. Kecuali enta takwa sira kabeh wedi. Takwa wedi. Dadi mriki ora kok takwa apa boten wedi kecuali enta tak wedi sira kabeh minhum saking kufar. Tukotan kelan wedi tenan. Dingaten wong Islam ora oleh ngangkat pemimpin saka wong kafir. Sing nglakoni iku berarti ora dianggap apa. Fale sampeyan apa ifise. Illa antattaku minhum tuqa, kecuali kowe dalam keadaan wedi tenan. Dadi nek pemimpin ora kafir, ya kowe disiksa tenan. Misale sampean teng Irian Jaya atau teng Amerika atau teng pundi-pundi sing Lalu nanti Mas Buri maca surat pembaca. Jadi kita saiki urip-urip karo mantan. Ketika kiai ikut politik, kita itu khawatir kiai kok malah politik. Untuk duit politik ya camah. Terus naik jadi politikus ya terus uraan. Carane ngomong cek perilakunya dia pun uraan. Tapi sampean protes ngoten terus yo keliru. Artinya keliru ngene Kang Mustafa. Bagaimanapun cara beliau berpolitik itu menjadikan wasilah untuk jadi pemimpin. Artinya dalam konteks modern orang menjadi pemimpin itu syarat utamanya kalau yang formal itu memang lewat partai politik. Dan nyatanya kita itu sing menang wong abangan tenan yo kecewa, pamane sing menang wong kafir. Jadi kita kan jan repot wae, bahwa rohum fitini maka yang taruh. Solah-solah dhewe terus ra oleh wong liya politik. Ketika wis dadi wong kafir kowe ngrunjul, ruwet. Mulane kula wingi sering matur, wong saleh wong paling kurang ajar, nek kaitane mbek wong liya. Mergo nek menangi dhewe. Kira kiai dadi politik protes. Kiai kok politik adalah aku. Engko sing memimpin kaum PDI ta wong abangan ku ya protes meneh. Dipimpin wong abangan. Padahal awalnya wong abangan menang mergo santri dhewe ra ndukung kiai ini. Repot. Tapi di motor kulo lah jujur, wong melak politik mesti rusak. Tapi kowe yo jujur, tambah politik kowe yo rusak. Wis to motor niku repot. Itu hal-hal yang menyangkut ijtihadiyah iki kados niki cara Allah disampe wong mukmin ngangkat wong kafir dadi pemimpin. Nah cara sakniki konteknya kan wonten Ramadan. Kita ndak backup partai kita sendiri. Mulai kalau nanti mau tentang surat membaca Republika, umat Islam IAIN itu cenderung sekuler. Mereka sering ngomong pakai slogan jangan sampai agama jadi kendaraan politik. Sajane GHP memang adol agama nggo politik njenjor. Tapi jarene sing menulis surat membaca itu harus setuju karo mantan. Lantas umat Islam pakai pertimbangan apa kalau enggak pakai agama? Lungge kan yo lho sampean lho ya arti malah wong harus sering membaca. Pentingnya dan sampean diperbandingan. Kalau kamu saat milih si A si B nganggo dalil Quran, jarene Quran didol. Tetapi kita wong Islam pegangan Quran hadis, lagi ana pertimbangan terus apa ana demi agama. Lah nek kowe germo karuan ngene nek sing dadi Pak Bupati iku ya sarkemku aman, malah bener ning germo pertimbangan. Ya kiai pertimbangane ya nek sing dadi iku masjidku apa? Aman kan ngoten nah. Kan kalau sering minta tunjuk Mustafa Abed Ahmad. Jadi kita ini repot amat. Kalau orang ngomong jenengan berpolitik boten, tapi dua perbandingan cara berpikir. Karena ruwet kita ini sudah di zaman sing ruwet. Zaman sahabat pun nggih bingung no. Ngoten niku mun bingung. Piye faktane sahabat? Itu ana sistem khilafah. Dari sekali Kanjeng Nabi kabudut langsung sistem khilafah. Ibu Abu Bakar diangkat lewat majelis syuro. Itu karan sampe mawon. Jadi wah kala-kali kiai semuni. Zaman saya kira koyo sahabat,
masa keemasan. Bisa orang tukaran cangkem keliru tentu. Tukaran itu anggap hal wajar. Selagi ini manusia ya tukaran, kok bila-bila tukaran. Jadi sinten Abu Bakar pas diangkat itu tukaran. Wong semua cetare ro kabeh. Wong sahabat Ansor tersinggung. Sampai ngendikan minna amir wa minkum amir. Kita kelompok Ansor itu khalifah dhewe ngaji di khalifah dhewe. Jadi sinten betul tukaran. Itu tukaran Mustafa. Iku pokoknya cerita-cerita ngoten niku versi kiai rapati ngalim terus roh dunya ora siap ngadepi dan roh kiai tukaran atau partai politik ora kok zaman sahabat. Sing wadem ae ora ana cerita. Sajane kita ini harus siap melihat fakta sahabat iki ngoten. Ketika Abu Bakar diangkat itu geger, sahabat Ansor pertama gak gelem ngakui. Bareng geger gitu sampai minna amir wa minkum amir. Cara sahabat Ansor jadi saat itu. Umar akhirnya terus ketika Umar geger malih. Utsman malah nemen nganti terbunuh. Ali malah nemen. Dinten-enten pikiran. Ali kok sapa tidak pernah. Menjadi tipikal wong pinter kacau. Ali ku bebel ilmu tapi pas mimpin kacau. Perang Be Aisyah tahu, waktu jam perang Be Muawiyah tahu, jadi dia perang terus. Lalu sampai kaku hati orang umatnya yang takut dasar Ali kacau bisa jawab. Ya Amirul Mukminin, kalau kumon begini kan, iya umat dipimpin Abu Bakar baik-baik saja, pimpin Umar baik-baik saja, pimpin jiran kacau, perang terus kacau terus. Dasar Ali ya, keras banget, loh. Ya Abu Bakar memimpin umatnya apa-apa kalau aku, masa memimpin umatnya elek kok gue. Apa ya? Jadi semua dia kan kacau cara berbicara, dia ini macam orang pinter. Repot kan ngeleng nol. Tapi sempat dealing nol. Lu nggak sempat masuk tentara-tentara. Sempat dealing nol ini. Tadi nak bilang ada, tapi ya tadi ni kupe. Apa benda? Tidak ada jadi kacau, orang kok dari buat dijawab. Orang takut dijawab. Ya kok kasusnya Muawiyah, penak debat, menangan dia debat. Kalau urusan menang karena kalah, debatnya menangan, tapi negara kacau tetap kacau. Debat tetap menangan. Karena kacau loh, tetap kacau. Kenal dia seni debat terus. Tapi menangan dia debat, dan pinter sampai Nabi ngakoni berbelin milawangnya pinter debat. Wa yuhadzirukum Allahu nafsah. Wa yuhadzirulan medek-medekno kumi sira kabeh sapa Allah wa taala nafsu ing dadi Allah. Allah medekno kowe kelawan dadi. Jadi Allah medekno kowe kelawan dadi. Jadi Allah memperingatkan kamu akan sanksinya. Ayyak dibalikum. Jadi Allah memperingatkan kamu akan sanksinya. In waliduhum lamun ngangkat sapa akeh gumeng kufar. Jadi intinya ngene kamu Mustafa, kita kudu duwe ikhtiar piye wae aja sampai pemimpin wong kafir. Paham ya? Jadi kita kudu selalu ikhtiar piye wae pemimpin aja sampai kafir. Piye wae cara Quran wong mukmin ra oleh ngangkat wong kafir jadi pemimpin. Nah dalam konteks modern kan mboten saged ya Romanto, kudu liwat politik. Jadi kita aja sampai artinya selalu harus punya sarana piye supaya sing mimpin ora kafir. Karena saya ini bandingannya lah kandidatnya iman kabeh, ya iman. Ya kandidatnya momen kabeh perbandingannya aja sampai dipimpin wong dolim. Soalnya dolim kabeh, ya dolim sing ora pati dolim kan ora aku doror. Dolim kabeh, dolim sing ra nemen. Lha kurang dolim nemen piye ngene misale sing sitok dolim mateni wong, sing sitok menabuki apik dolim sinabuki tok. Lah iku. Lah diukur ada limit misale sing ora ekstasi sing ora zina ya sister zina sing atas biasa zina pindho menang zina pindho kan ora apa dororan tadi terus nggih nek kadung nggih macam itu stam adorone tetep butuh apa urtuki aku rumah kita cari yang paling ringan tapi jelas kudu duwe komitmen kamu supaya mboten saged artinya kita tidak bisa ya wau kados teng republika itu. Kalau kiai atau umat Islam gak oleh berpolitik kelawan banding no kita buat terus nganggo pegangan nopo, malah lucu kan? Dan dia Kak Mas Bro, bahwa kita sebagian menjual ayat Allah iya kan Romanto, tapi nak gue pernah memakai sama sekali malah lucu, iya kan? Tuh misalnya itu kan garis santri bisnis kapatis, pokoknya bisnis menurut fakir resiko juga. Karena ada fakir kan gak iso nakal lah. Oh fakir ada fakir resiko juga. Ya bener, ya mereka kok lurus rasa suka kan betul. Tapi yang dipikir apa sing lurus terus suka kan ya podo ora. Sing ra lurus melarat ya kayak. Jadi
Jadi nasi nganggo perbandingan, kalau jeling terus. Jadi kita ini kan, ini bawa rohum fitnihim makan yaftarun. Rumah sana santri-santri sing soleh. Pak Mustafa, kaya Kang Fuadin, Pak Abdul. Angger gak politik itu bersih. Iku makan yaftarun. Padahal itu tadi kita bersih mungkin karena ada politik, tapi bersih sing gak ono gunane. Ini ku gara-gara akhirnya wong dolim kuwasa. Umpama wong santri yang ambil bagian nak partai selalu semenang PDI, pemimpin semenang germo-germo macam orang-orang kandidat kiai belas. Meskipun setelah ada tidak mesti lebih baik gitu. Jadi iftira, itu kali banyak kalau sering nyontok tentang ulama-ulama nyontok baik. Banyak itu supaya bersih, banyak itu supaya ratinggo tak kok kulkas aja. Tapi ya manfaat bersih ratinggo. Atas manfaat itu gelem kotoran, banyak sama manfaat kamu kecewa, dari kecewa kumpul najis. Tapi malah ini bisa nyucakno. Enggak, banyak ulama yang kayak waktu ini. Nah aku ke suci, dia di gunung, tapi kayak raji syukuri pangeran, raji ngatur rumah dewa, pangeran. Kayak kudu kumpul umatnya nabi. Meskipun aku kumpul markai. Betul kumpul orang markai biasa. Tapi kalau pulau ini matur, kumpul suka mari toma, kumpul setengah bayar mari kecumpu. Enggak betul. Kumpul orang kiri mari istiqbal, berkuda. Ngomponan nyantri 10 tahun bukan ngulat bulu. Itu istiqbal. Sebetulnya sangat kedarmatan. Jadi kita tuh harus ijtihad gitu. Ya jajal sampai bersih, nah, terus ganti prestasi kan. Jadi wah batas ini kasusnya Jayatin. Gak ngurmat plus, gak melok-melok plus ya tahu ngamal plus. Itu beling-beling. Orang pengiran kan gak oleh kan akhirnya intinya ketika itu pengiran jauh sebab sahabat gak diperilaku gak melok-melok plus. Kok akhirnya kok jadinya gak ngurmat plus. Kalau gumun Kang Ahmad ini tradisi pondok-pondok cilik cara menanamkan hidup pasif itu berlebihan alasannya tasawuf lo gak cocok artinya dia wis melarat orang aku kan kudu aktif malah gitu enak menawa hilang melaratnya orang tambah melarat tambah pasif gitu ini lucu cuma melok-melok dunia serusak kabeh cuma melok-melok dunia serusak kabeh tanamannya maksudnya itu piye serusak usinten apa termasuk awal dewe apa piye kan gak jelas ojo melok-melok dunia saya rusak kabeh. Jadi ini melok-melok blas. Tapi rasanya anaknya pas ABG yang jago buber, seneng sepeda motor akhirnya kan beruang. Seneng tip malah anaknya sering tineng dalam ranjit tertib banyak diambil bapak. Tapi waktu betul kancane kepikiran tertib. Kamu mulai ada santri paling seneng ya tertib neng tangga ini kancane mulai. Tunggu sepeda motor kancane. Kau neng rumah bapak dinas. Dari kiai gue sadar, dari saking mulai ragil istihad tuh. Bapak anak marah nanti pernah coba kan nanti pernah dipikir. Iya kan? Apa anak marah mani duit jalur duit bapaknya ke bapaknya keren apa yang coba utang uang. Ya itu mau tuh istihad tuh wani melihat fakta gitu. Ya akhirnya kan kacau kan ngomong apa tuh? Bapaknya nanam lo dinas, kenapa aja dinas? Bapaknya keren ngira karuan. Kok marah karuan sekali nih coba? Gak karuan. Jadi kita tidak bisa hindari istihad itu kalau zaman Abu Bakar, Umar, Utsman gitu istihad. Meskipun bagian dari istihad itu akhirnya gini malah kacau. Ini sing kisah nyatakan Uwais Al-Qarni, kalau cerita wali. Uwais Al-Qarni itu wali sing diakoni Rasulullah. Satu-satunya wali sing Rasulullah gak menangi tapi ngakoni kan Uwais Al-Qarni. Tahu pirang amat itu? Wah, kabeh atau kerungu guys. Tahu kerungu? Oh, ampun berarti antem gue. Uwais Al-Qarni itu ngendikane Kanjeng Nabi iku fut ya. Khairul qurun Uwais Al-Qarni. Api-api qurun iku Uwais Al-Qarni. Api-api periode sing ana Uwais Al-Qarni. Ya Nabi pancen nggih, Nabi model wali, kadang-kadang ya model wali. Mar, kowe sampeyan nak ketemu Uwais Al-Qarni njaluk donga. Nggih. Dadi tenane sepundi ya Rasulullah ngene, wong iku klunak-klunuk saleh, wali sadirham. Intinya itu alamatnya itu ada bekas juga saat kodrut tidak mau gila mau dihadirkan misalnya Nabi gak bodoh Abu Bakar kita bodoh Abu Sumar tapi banyak Dewi Nabi itu Rasulullah yang betul menangi tapi sempat jauh itu jadi satu-satunya wali untuk legitimasi Rasulullah dan kalau Uwais Al-Qarni ini ketika Umar jadi khalifah tiap mantan tamu didelok ide gede kok kepengen ketemu jenis Uwais Al-Qarni intinya itu sempat ketemu terus ya Uwais utuwa kali aku dungakno Uwais
Jadi Wes Al-Qarni jenengan Khalifatul Rasulillah kula dongan. Jadi Umar, aku dipeseni Rasulullah. Rasulullah amaro kabiyada. Sing ngotos iku Rasulullah. Sepurut niku. Sahabat dia kan janggal sak gedene Umar tunduk-tunduk tenan Wes Al-Qarni wedi. Mulane ning NU ning pondok kan ono. Aja ngenyek gembel nak wali. Aja ngenyek wong edan nak Nabi iki. Repot. Oh, hukum menawa. Lho iki kisah nyata. Aku dikon ciri Hawari ora jare karwan. Zaman rame-ramene Balim terkenal wali. Zaman cek populer ro ngambungan wong. Ora. Tuh, dan orang ngambungan wong. Nah, wali ono edan tenan. Awal itu ketua keamanan, wajah kebenaran takwa kepedulian, semuanya. Berarti itu mutika. Orang balik, orang edan ngarep dalam dicucuk. Ya orang ekor edan tidak. Pada muka, kalau orang gerutu kan cucuk semuanya. Ya sudah pengedan tu. Santri kan paling gampang kan, bodohane. Kan wedi, jengnya orang Gino nak menawali, jengnya orang edan nak menawali. Lalat. Itu tenan ya, tapi ini semua negara. Lawat Al-Qarni ini ternyata setelah diselidiki para sahabat, niku, ini gue nampak jenenge, mung soleh, jambaan udah teng desa, menghormati ibu itu, tukangan pedes, nanti penghasilan disukai ibu ini. Ini kan terdakuri. Nah, ketika periode Ali, rata-rata riwayat darani Liambak mati filosofi Ali, jadi mati melok pasukan di sini. Nah, ini pesan gue tengah Mustafa Kuatin. Jadi mulai rian, mau ngalim lah, sing paling tunak lah, gue gak bisa betul ngambil perang. Tetap dia cara pertimbangan itu bener Ali. Dia melok perang belum, Ali. Dan mulai rian betul ente. Jadi mata filosofi Ali, tetap ngambil perang. Long netral itu kurang ajar tuh Mustafa, orang kurang ajarnya nih. Misalnya saya ingat tuh, wonten Maspur nyadui cah cilik. Kalau menang Maspur kan, cah cilik. Itu mendingin, aku gak melak-melak netral. Artinya netral itu ngebarang Maspur nyadui terus kan. Gimana? Sama gue ramelok orang memberikan pilihan saat pilkada atau presiden. Artinya kayak memberi peluang. Sehingga lah mungkin menang. Suara santri aku kayak no. Jadi sekali-kali sampai lu ngekek no pilihan jadi presiden, jadi bupati, jadi gubernur atas nama hukum Allah. Itu memang kita punya pertimbangan demi hukum Allah. Orang pak model saya di santri sing soleh tambah pasif, enggak melok-melok. Sing aktif, jangan korupsi tenang, repot. Sabel mirip sing dia, terkacau nih. Tapi gini wow, jadi kita kudu istilah. Kata sobat Al nih, jadi malah niku sing hadis sahih, artinya riwayat yang saya ceritakan tadi hadis. Terus ada cerita-cerita sufi versi tiang sufi, meskipun buat yang terhadisnya sufi setelah Rasulullah. Sama Abu Yazid Al-Bustami itu cerita sufi sekali-kali. Mau kan Jumat. Tapi jelbon hati maksud gue malah haram nggak gue tasawuf. Gue fikih, yang wajib tasawuf aku ngalim fikih dari kada tasawuf. Saya wong sufi itu fikih kan, jelas dengan hukum. Bojo tanggungan sing lanang. Dadi aja rezeki pangeran piye nek cek ana rezeki nangkemmu. Ora oke ora ana, ora oke wis akhir gak kaya apa kau utang. Jelas ketentuannya apa? Jelas. Abu Yazid Al-Bustami terkenal kita Abu Sufyan terus Abu Yazid Bustami. Dia ketika ketemu pangeran, wong sufi paling sering ngatur menawi ketemu pangeran. Ya Allah, belum nggak swarga kan nyari sinten. Jadi ke orang kok mlebu swarga atau orang? Apa ada kan? Ya Allah, kalau datang swarga kan nyari sinten. Sampai pangeran dijawab. Kancamu ning swarga iku Ahmadun wong anggotan. Oh, Gusti ngene. Wareng marani Ahmadun iku pas nyabu. Kumpul wong nakal-nakal do minum. Minum tapi uang sekelilingnya kemudian kalau minum beberapa intinya takut di dalamnya Pak Ahmadun betul nanti tengok rumah tengok warung secara bahasa Arab tempat semak begini darunat dua maling no warung mana ini warung mas mabuk kabeh untuk beri Sabu Yaji itu mengingat keliru lah menunggu piku mereka kan masuk kanjak ini suarga ngono kok nyabu
Langsung mantep kiri, ngono iki langsung balik kanan. Ini cerita wali ya lucu-lucu. Dipanggil be wong Mbak Ahmad. Ya Abu Yazid ki bener kula kancane jenengan teng swarga. Dadi waline sing nyapu dan misalnya. Nggih terus kula kancane jenengan fil jannah. Ayo detane kan. Lah ya udah wali le terus. Terus bareng Abu Yazid itu terkenal dan cara wali tipikal model Pak Hamid Pasuruan. Namanya Abu Yazid itu terkenal. Jadi zaman Sugeng lagi kados Pak Hamid Pasuruan di depan umum. Dia maca ulama di depan umum. Kados Batin maca ulama di depan umum. Sing sitok wali model dalan-dalan model relasi teng alim terus ning pasar dalan-dalan aman. Iso ae amatir wali Mustafa. Ning dalan-dalan. Jadi wali melirian ngoten ora wali terkenal kok Mbak Hakim ya. Dene wali ning dalan-dalan. Anggap ae sampean termasuk kula di bagian dalan-dalan. Kira wis kamu mboten dong. Kira ora dilarang undang-undang kok. Nah terus takok bahaya Cita Bustami. Kowe kok ngono maksudnya. Kowe kok ngono maksudnya kok kumpul nakal-nakal. Wali sitok iku jabe. Gara-gara kula kancani sing separo sakniki cek mun teng masjid mun mboten mampu. Sing separo tugasnya jenengan bingung aku ya dene wali resikan. Iya, dipatrai sing gedho-gedho sing kurang tobat. Sing separo gara-gara kula kancani kula dawahi mun tobat mun teng masjid sing separo tugasnya jenengan. Bingung aku ya sih. Tapi wong dene wali tenan nggih. Akhire ngetokno wali ning pisan. Yo wis umatem sing cek gedho-gedho separo kon delok wajah. Oh diundang Abu Yazid nara langsung tobat. Wis ngaku waline. Dadi kan gak iso itu apa prosesnya kan. Dasar wali tenan. Ini kanca-kanca kuwi delok ada Abu Yazid Al-Bustami wali wong. Delok wajah langsung tobat sedanten. Kan wonten ulama-ulama saiki kan wonten kados badhe. Oh nakal lha gak iso mungkiri. Nak iku gak ra iso lah. Artinya rai gendone ora ono. Kita ulama kadang santikne aja kan. Kiai iku gak rai kiai. Lah tak kiai tenan karo waton. Wong dolim lawe hebat. Zaman Basim Masari Jombang itu daerah Jombang ijo be abang. Kuwi wong gendho-gendho lah hormat sampe Basim. Zaman Bapak Dori orang Batur Rahman sing sakniki bapake Batur Rahman. Iku malinge tobat. Nggo critane gendho-gendho wonten begundal kepengin mateni Bapak Dori. Iku diparani malah sidane pedang iku nyebleh wedhus kok hormat. Saking roh pajae lho terus kuat ada cerita ngoten Darmanto. Wong dhisik iku ulama lah wong dolim putih. Dan raine rai saleh. Kita ulama lah santri jaga. Saleh. Ya iku gak rai kiai. Tapi aku ya situ langsung raine enggak dulu. Ini salah. Ini ya. Repot. Ini kan repot. Anak kan dakwah kan ngeluh ini. Orang wali kan ngoten. Masih Abdul Qadir bedine kan ngoten. Orang-orang umatku sing delok aku kelan seneng kecuali tak syafaati la yaumil qiyamah. Sapa wong sing tau ketemu aku ila ana afidun biadi. Cuma tak tuntun bus warga. Nah Abdul Qadir pede sampe, Abdul Qadir pede. Orang ana wong sing kepreset tapi seneng aku kecuali ila ana afidun biadi. Kecuali sampean tak tuntun. Sampai saking angkuhe Abdul Qadir Husain Al-Khalat sing wali senior mau kepleset aku menang ya tak tuntun selamat. Dewani berdiri angku herwato kaya wong jeneng angku. Jadi Abdul Qadir sampai kan nyebut umpama zalla Husain Al-Khalat zalla dan walau kuntu fi zamanihi la khatu biadi aku menangi tak tuntun. Ini sama bisa Bustami. Pada rata-rata wali jadi uang. Betul lah aku nama rata-rata wali ya. Cara manusia, cara biasanya manusia uang. Ujung aku, nak orang mandi tenan. Kita bisa didelok kita. Rakyat aku mirip biasa mampu. Gak cerita tuh kan. Cerita-cerita wali lucu-lucu. Ma yuhadzirukum Allahu nafsah. Wa ila Allahi masir. Kul ngucap sira Muhammad intufu ma fi sudurikum lamun nyamar sira kabeh ma fi sudurikum audu to ngatana sira kabeh ing ma fi sudurikum ya alam wa mongko pirsa ing masapa Allah wa taala wa alam lan pirsa sapa wa ma ing perkara fis samawati ing dalem biro langit wa ma fil ardi wa ala kulli syai'in qadir wa ala kulli syai'in ing atase sakabehane perkara iku qadir